Después visita el mga oficiales del ciudad con el de con todo preservado 11 isla de la ciudad. Sila ahora ta apela con el público para antes de visita, espera anay, si puede realizar ya con el bien visible seguridad na mencionado mga isla. Hindi asigunta sa pasyempre la impresyon por causa tiene cuantos mga rebelde el antes ta ocupa con el mga isla que aura ya kabayasali. Personalmente, ya apela con este el Concejal Jimmy Villaflores, yan ya bisita con el mga isla, junto con el alcalde Ben Climaco del Sabado. Ya rekomenda ele que no basta pa siyang lugar sin koordinasyon del mga opisyales del lugar o otoridad. Puera con el plano que pone mga fasilidad del lugar como cottage. Tiene también así un proyecto desde congresista Manix Dalipe como un highway que pasa cerca ng mga isla para mas fácil bisita con el mga isla. Ya ase pa sa un resolution address ko nal di aton kongresista Manix Dalipe para estudiar posibilidad para abrir camino, nuevo camino seron, Albert. Alin na coastal del Bolong all the way to Kiniput. Kasi ara salito kina Sangali Bolong pasa to aki na na mountainous area, no, na Si. Snake Road kitchen Correct. kita snake like Kurbada kayo. road. Depe Leo para Berto Gindalia na kinipot kay pabahada mo gel. So, Si. aki kita pasa na Bolong coastal direct na na kinipot para tiyan kita access road going na Eleven Eleven Island because Eleven Island, I don't know si Kimodo el el suggestion del turismo kaya anda kita dakal dia si abla to bonito na ikat problema bonito bonito kayod, no, pero el tangkweto tal security. Ta en cabeza asigun aura el oficina del City Tourism Office el estudio para arreglar con el abrida del mga isla con el público. El mga isla el tiene entrada na dos mga barrio del barrio de Panubigan y barrio del Dita. Albert Luna, Dateline Zamboanga.